phambili. Jabula sisonke sibonge inkosi phezu kosekelo lolungaka elinika lani linginika lami ngilinika lani linginike ithi inkosi ngabe ngayengeza esikhwameni zenu lapho likhipha khona kwade lingaphela uthando balandele lingadili bethike sabele khona 18 Awazi kuyele muva Awazi niphumele eceleni Awazi ngithembisa into engekho Sabona Boso ya mboka Oh baka usatanu Akaze ngiyele muva Ike siyaphambi Iya phambili balandeli inkosi lapha ngalesi sikhathi ngoba silali lapha esamba khona Dula kwe Ake phansi Jika khona 18 Injabulo kuphela Uselapha wena abantu bonke sebehambile khona 18 usasele haye khona 18
Somebody said to buy the coda 80. Somebody said to buy the coda 80. Unure jabu the coda 80. I want to buy the coda 80. Yeah, coda 80. That will put that. And I think you must have some police. Ubabe para muitinga kisetu sia koda le koda 18. Wase sabeli se tibale koda 18. Sabeli se kodi se koda 18. Wase sabeli se chabule koda 18. Yepa Dali ngongo de koda 18. Katusenda pawe abantu batwele koda 18. Abantu bajabule koda 18. Ha? Suguma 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 uyala Suguma Suguma uyala Yakula wona koda 18 la wade Dali ngongo koda 18 indawo emnandi indawo yokuthokoza Suguma Suguma uyala Suguma uyalele Suguma uyala Suguma uyalele Suguma uyala Suguma Sabeli se chabule koda 18. Sabeli se chabule koda 18. Yebo koda 8. Wase dala koda de patriali memu uda ekateni uthi seyakhini inkala kata yesitolo madoda othe kuduku kufunayo into uyahamba ngakhona kale uthenge kusukela phansi enyaweni nje ekhanda uqeda lapho uthenge negrocery yabantu abakho uqeda lapho usuhamba usuyekile la usuyini ungekhisimusi kuyo Chulipo investment phezulu khona leqaqeni awudinga nje sadukwethula ikhiphinga ngwisi ukhangele ntshonalanga chikini kukhangele odiyo left side eqaqeni Chulipo investment thula we khona 18 Suguma uyala Suguma uyala Suguma uyalele Suguma uyala Suguma abanye bajwele koda 18 abanye bajwele koda 18 abantu bakholise koda 18 usela asazi gada we dali gogo Sizo the best life PK best promoter Hello PK Yes for the comedy dogs Namo sila peta Oropo PK Sponga balante Thank you Lord Jesus Chop Ungabongekanga lawe wena oseleyo hlala ukwazi lapho khona ukuthi sikubongile kuphela noma kanjani yikho ubona sesisavubelana nalabo ababhala amarisite basho kwamakhulu every receipt ungayikhangela phansi ibhale plenty usithi ukuthi lathi khona fane percentage yokubonga ikhona phansi sikubongile mkhulu chop hlala ukwazi mlandeli lapho khona ukuthi ubongiwe Olabo khona uhlala ukwazi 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 ubongiwe Ubongiwe mlandeli wami Thank you Sinibongela isaphila abalandela ayikho ukuthi yebo ngabantu eseyiwedi
bona sebe siyatshaya izimali eziningi inkalakathe ezifeni besithi uzomunye sithi he umngani